Өстөөх эрэ билэрин умнубут кыаххын, эн умнубут төһөнү ситиэххин сөп күүскүн. Эн билигин тулалаабыккын бэйэн тулайан баҕараргынан истигэн дьонунан, ити биллэн туран хардыы дэппэтэн сайдыыгар. Эйигин булгунньахха тахсыахтаах киһини үөһэ таһаарбакка булгунньах тула эргитэ сылдьар дьонунан тулаҕын оҥостубуккун. Бу маны биллэн туран эн сэрэйэҕин эрээри кыайан тылга тиспэккин, эн маны кыайан да таба толкуйдаан да ылбаккын. Эрээри кырдьыганнаһатар. Өстөөхтөрүн өблээллэрин төһө кыахтааххын, эн төһөнү оҥоруоххун сөбүн. Эн бэйэн бэйэҕин билэргинээҕэр кинилэр эйигин ордук үчүгэйдик билэллэр. Төһөнөн элбэх эйигин абааһы көрөр киһи баар да оччону эн сөпкө олорон иһэҕин. Киһи күн аайы самнаран өйдөө. Хас биирдиибит доҕорун аргыһын да буоллар син биир баҕарар өйөбүлүн булбат. Онон кини өрүү самнар, кини билбэт, кини умнан кэбиһэр бэйэтин төһө кыахтааҕын, тугу оҥоруон сөбүн, төһөлөөх элбэх киһини бэйэтин кэнэ батыһыннара илдьэ сылдьыан сөбүн. Ол эрэн маны билэрин өстөөҕүн эрэ. Кини эрэ билэрин төһө кыахтааххын, кини эрэ билэрин төһө киэҥ көҕүстээххин, кини эрэ билэрин хайдах курдук киэҥ өйдөөххүн. Кинилэр эрэ баар буоланнар бу билэр дойдубут маннык буолан турарын курдук буолан турар. Өстөөх эрэ баар буоллаҕына сайдыыбыт баар буолар.